Y en esta ocasión les traigo el unboxing review de este muchachote, el Rhino de la Wave Retro de Spider-Man de Marvel Legends de Hasbro. El molde utilizado para esta figura es el mismo que la BAF de Rhino del 2015. La diferencia principal que tiene esta figura con su antecesora es que para esta se utilizó plástico moldeado en color gris claro y para la BAF se utilizó plástico moldeado en color gris oscuro. Para la cabeza el rostro fue moldeado en plástico color piel y sus cuernos moldeados en plástico color café. Se utilizó un sombreado con color gris oscuro para su abdomen, su pecho, sus bíceps, sus antebrazos, el dorso de sus manos, sus muslos, sus pies y la parte alta de su espalda. Se utilizó color beige para pintar las uñas de sus manos y de sus pies y para decorar sus cuernos. No te olvides de ver el video completo en nuestro canal de YouTube.